Ketheka ni wirigiro bwako nithirite orina Jumatano njega ya tariki 14 mweri jwa Januari amu ni mwaka jumweru 2026 bita wakabwe mutharimi ngoshigire ngatoshe mwanya ni bwega mono nonto betana mbere kurumirira akirimetha ya nteto nonto baku gotuthura amu ni tutwikite nyombe nteto ira iri negweta kathetune kamiro kuma kiredi kirewe na kimoni thank you very much ukolelwa gwetana mbere gotungatera kirimitanda ya Kinandi, Facebook at Meru TV Kenya, YouTube at Meru TV Kenya. Royo ni yontuko ya kithrono kinene kirindigoro ya Uganda. Naria Yoweri Kaguta Museveni kwenda kwithira ke watamu ingi ya kibindi kia mugwanja aithirite nwe mutongeria ura mukuru zaidi ndigorone ciake Afrika kwithira aturite kiri giti kia utongeria miaka mingi zaidi ndigorone ciake Afrika no kairi akioria kari na anto ba Uganda bamongele gatamu kangi akaithira kibokirie kiuchumi bai ki mutorere akioria kia bata kiritwe na akioria kia bata kiriwe okaithira ogitwara ukiarana batwe gukiro kira kiri mitandao ya Kinandi, Facebook at Meru TV Kenya. Ni maoni jaku yareko JGA kithurano kia ndigoro ya Uganda kira twirigite kwithira rithoreto rikimurika royo tariki 15 mweri jwa Januari ni yareko irigirite na nimpumire ko we withirite okirigira kuma kiri ngurumani ya gisiasa Kaguta Museveni akenda kongelo okangi gatamu agenda akiuga agaukiria Uganda totikana ya utotegere manto ya kithomo na ni mianga tene mugongo jwa Amiru mwirio yo atiania kithomo amukire tugi reukiria mugongo na ria ciari baitite na mbere kurua ati baithire bakigwata mbaru ninge kuiyeka shukuru cia mature ne mwirio jwa tiania irinjira ya kuringa jeki kithomo ninge gukiria kithomo na ria shukuru nyingi gereshigo muge kia tigania east cithirite ikiandikithia mpumi injega kiri kigerio kia KCSE mpumi rashiri cithirite ikithikirwa ni ministry kana rwangirwa kithomo gukirukira CS Julius Migos Ogamba mwandiki wetu wa Nteto Adams Muturia wa Thirinja na ribotie Rira mazuguru gicigo mbunge katika nisti cionekanite kumba kwithika ndegithe mpumi nja kirikero kiratangacirwo ntuku inkainthiru acheri bori icio kumba kwithia baitieri baukire skuru cia guntuku mono chuku chende skuru zire chombeta kwithira ikionania kwandikithia mpumi nja kirikero kia kiatumirirwo ntuku inkainthiru ngibashauri asiari wenzangu skuru bokamimena ndando nkumeria mwana kwa skuru ndera we skuru tiarere ende ndombera unkumia mwana kwa skuru na naturete na risoti njega bokano weta gwita kuraya tuna skuru yetu awe gokolokia bwega kire community nkubera please itokerie shukuru yetu ndore bagaikiana kuraya utemana kugira mbi lazi Nairobi kana skuru ire kuraya muno ibarete ana skuru edhure nontu skuru ikonania skuru yukura bwega na ire organized kwa ngerekano akere mwarimu athore ndi secondary school internet gani central na gwete thukuru mpeta kwetha igukira nontu chukuru yetu last year ina mini ya 4.92 na mwaka yo nitumanijite kwithira twi na mino 6.245 na toikia ana umwe ana 31 university na tukethera tuli na grade ya D minus na E kireana igana rimwe ya bana ana 107 ibara manejira uscore D plus and above kona ni ya guti mwana urathumagira thuri secondary ukauro theri they are all comfortable with a diploma or a degree course. Bini yetu imeweza kupanda kwa sababu anontuba kuwatanira njara twi ya mutu ende asiari bakare ya lunch program yao utuskumwa aribu nao bakanjitolea kabisa
turomba inya ku sometimes inya weekend kutetheria kukumbikana na tobetu tuba banga na kiwango oro tukona na kumpa kuata A B+ tuamweka level fulani so tudili na specific issue ulitwa kuisaidi ena thina kidogo mwarimu amutetheria au Muthia buru mwarimu munene wa skuru ino mbete kwithira ikiwagira rito boronte baraparerete kero ka mwaka muthiru ote mwana akomba kwithira kioro theri nonto baba inge bo bakomba kwithira kibuthira ko diploma certificate na kinya degree ana ba day school bethara baumite ntureni nende riria ana ba gwata grade ya hii in a radius of less than 2 kilometers ikwenda kuonania ni nture yakura nonto ana ba that one beta university ana ba ntora diploma icho ntichi ntora na chukuru ka karauji me miaka 5 nture gukura na tuguchinjia na tubaruka nende nonto babuka tugera ngai bwega nenda ria gututharima na gutwekera inya nikenda tumbe gukara bwega. Leo ni siku yetu, acha tushereke. Na naomba pia for the form 4 wenye wako this year pia nao tushirikiane at least tuwe tumeinua kuliko hapo tuliko. They have made us proud na tunashukuru. Kulingana na walimu wanatupeleka vizuri, wanatutia bidii, wanatushauri kwa kila wakati na ndio wanatusaidia kufikisha hizo grade na pia natumaini watazidi. Report Ramiro TV kumatiani mbetanda msimuturia wa Virinja. Ka gitene wa kau gikundi giti gya kithirikari zo international rungurwa otongeria bwa Reagan Kaberia ni betete na mbere mutaratara jwa koguna anantigwa muno baraba ithirite bakinyileka kiuchumi na retete na mbere mutaratara jo nteresha na donation mbunge kya Igembe North irinjira ya koguna anaba gukirukira mutaratara jwa kubathomithia kiri shukuru cia Obundi na Otea kobombithia kwa mukira ngogi cia kurutana njara ciao kucionera mugate ja ontuko Mukirio Nkonja na ribotie mwathani abutharime na ikundi kezoe kira kitongoretu ni Reagan Kaberia ora ni murungamiri we kundi na kira kitetha cia 21 na kieteka kithirikari endi ni baliongete ntereseka mukonje Igembe North na arabombete kwithira bakioya ana saiti ya na 20 baraba umete njiti ciumba na bangi barabatini aciaribo kenda bomba kwithira bakibatetheria na muno mantu yakonye kosira bakabwithia ana kinyambe cia kubwithia biashara na kuba kinyama urutani mwanya bakiwende mubango yo ni yuetete na mbere kiri kaunti ya Meru hamwe na Tharaka Nithi araba kuoyana bakenda bomba kwithia ni bakubatetheria ana babaingi batu nabo ibarabo mite michirete na muciari kinyomwe arethe na ina bakwire kuri bangi bareo bara muciari umwakwite na bangi babumite background ina thina mwanya na babete kunjoini program wezo ile support ana ile supported ana 63,000 kubete kwitha pale bamba 63 na we are excited today non twantu papo kona ruari bakariyo baketha bena interview in the next few months to plan it immediately mweri yeriyo ikinya utio moketha tena course yake tukanjiro baike course mwanya baba kwenda besha biashara to hapa kenda twikinya mwaka yona yungi ira ngi ukithira bethe ni antu bena interview any exercise twanjerie itari ruare tombo kurikurutiana nturene ye yakamukunji tuonana yana rimwe ya about 120 iboto ukiruare kuma nturene kamukunji na tukendelea kuba kurikuruti kinya juma ine tuketha twikuringi kenda baba kethira bati tubekere choki kundine tuba kuya kwenu ni tubuzogere nkatha butena mbena kwenu utethu no tubona utethu boya itugona ni bwa tutethetringe bangi batethetie itonete bo bendelete na itugona ibatete ngui nyinge muno kaitene kau kiri murungamiri we kundi kekezo international na witate ngui yo ni utetheria na yaba kenda bomba kwithia ni bocoka maturene no tethia barabangi. I want to say thank you to the community the chief non to the chief na community members bombe tumombelezerana ba te batu antu bazoe tumba kuritana michi ni atongeria barabetu tumaira muno batu recruitirana ba na reaba yake program ibatu these ko monitor
success chio na rware we are so excited even to see some of the graduates kura na tware abon tore neye miaka ethirite na de rware to iru muno to biashara ira kiamba kuran iba mpangira graduate miaka ina 5 ethirite lakini bono bangu no bendelete angu hiyo Gerinkatho kamurungu abadharime pendele thi talanta cietu na bandelea u ingwete gi family cietu yokira ingwete ginye tura riri atu yokira no ntorera bago yogiba mwe inya bangi batethukira wo no ntuba gothro inyarira baka improve talanta cietu tukethro twitetheka mature netu na ginya tutethi community yetu na muthia na atarite kinyantu kimbithi kaisaka muno ngwira cia white collar job kana ira cia maobisi niumbite kwithira ikiniania na ite kuonekana nthiguruni ya Kenya na indi nibo ya kinya bakomba kwithira bakiwatila ngui cia njara cio na mtu akethira itethia wa youth bila kwenda opera rua bonda pe to opera rua ri ana mtu na burite kwelewa tela simethere na ngui ya ofisi ngui cia ofisi cia thirire ntukui itoetete ireta blue collar jobs ire technical jobs ira mtu akalitira ngwe nturene no ntuitu kumenya kutena Kenya tena ngwe kwandika na ofisine lakini mwana no andike no achiumie yonto mondo na uri atha yura na mbuchareke nena nduka ka nena bikibiki kwa mwana urandikite mtu umwe urita mbuchareke na waita che bikibiki no ndukeneke kwa wendi ngwe umba kuitethia no atethia bangi bara benturene Nkiripotera Miro TV kuma Kamukunji na Thowandi Gembe North mbeta mukiri onkonja amu tutegere yeye kithomo arito ba grade 10 bairigiri kwithira bagitana mbere gucoka cukuru na baba ingi bao barikitie kwithira bagikinyithia cukuru endere mwana akethira umite mucii jote gucumba yunyilikite kiuchumi ne atia akuthithia na baba ingi bao bakirema kwithira bagitonyekire cukuru cia senior schools kana grade 10 nonto boagi bwa BC kiriro na gukaya kuri kiri atongeria bao ende tibu kuri kiri murito wa grade 10 scholastica wa Ruona kuma Barini ni Chakariga ward gicumbunge kia Tharaka ura inya kithira umite mucii junyilikite kiuchumi na kwaga bici aikinyerie cukuru ya Materi Girls agwatite ake baruga ya admission mwanga cukuru A ni ikarikari thirite rigitongethia nkoro cia baba ingi arimo ba cukuru A bakiringithwa ni itagariri ria mwana u onanitie nyonta inene ya kwitana mbere na kithomo kiawe inya kwithira aumite mucii junyilikite kiuchumi kana jote gucumba akiariria mantu ja Sebastian Mbae orani mwerekeria wa Materi Center netite na mbere kuria antu bawe ndibo bwega ningi atongeria gucumiria na kugwata mbaru kithomo kia mwana u onanitie nyonta ya kuthoma ni ripoti mwandiki wetu Anteto Degara Waigona warira ritobangirindiria kombathiete na mbere kwiyunga na senior schools nikenda kuingia iroto biao iroto gia scholastica wa Ruona kuma Barini wandia Chakariga gicigo munge kia Tharaka gia gutwika ndagitari gitigerie mbeca muthuge kura nonto boke na thina ira yandite nkunyu kwao indi aramura kuringa kaguru mwanka cukuru yari ya Materi atanunka no agento nikasoma nashinda tukienda nikifukuziwa pesa naenda kwa kibarua tunatafuta hata nakaa wiki mbili bila kwenda shuleni. Nikafanya mtihani wa grade 9 nikakuwa na points 54. Sasa nikaita Chorian Girls nikaona na sina nini ya kwenda pesa ya kwenda nikaona wacha nikuja Materi niko karibu na nilikuja nilikuwa nimesimama hivyo. Nilikuja nikiwa na pepa mbagi ndogo ya 50 haikuwa na kitu. Nilikuwa na form tu pekee ya KNJSEA na yenye nilikuwa nimefanya nayo interview. Nikapea mwalimu hakuna ingine ilikuwa ndani. Ni aranyuma ya scholastica kwanjiria rugendo rwake rwa kithomo bandu ari no gwanya bwakira gikariga mucii kwao nontu no arari muringi mabuti nikenda areta mugate wa ntugo mucii. Sasa kwa familia yangu tuko na mimi na mama na brother yangu niliacha nikiwa nimewatafutia ya kukula. Saizi sijui wanaendelea aje. Nikiwa shuleni nilikuwa nikifukuzwa naenda natafuta pesa ili hata nilipie brother yangu naenda navuna ndengu ama nalima kwa vibarua nakuja nalipa na nalipia brother yangu ndio hatuna pesa.
mama akishindwa nafanya mimi mwenyewe. Na kiroto kinene gya Scholastica Nataka kusoma nikuwe daktari ili nijisaidie kwa maisha yangu. irugono ruru rwakiamba rutumite tukaringa gataro mwiko mwanka cukuru yare ya materi ara tukiaranira na mwerekithiri wa cukuru ino bwana Sebastian Mbe yarikithitie na gwikira bobo kirore. I'm making an urgent appeal for support of a very needy girl from a very humble background whose mother is mentally challenged and a single mother with nothing at home, not even a chicken. This girl had initially been admitted to Chogoria Girls and decided to come to Materi Girls. She came with nothing, no shopping, leave alone school fees. That being the case, we felt compelled to admit her to Materi. Mbeto nene ya mwana yo wamona cukuru ya Materi rikite komoyo keikire atongoria wamona ntoba gwendi bwega weigwa kiriro ke mwana yo kumuteithia nikenda gukinyanire kiroto yake. We are therefore making a very strong and urgent appeal to well wishers, those who are have been touched by the plight of that deserving girl, to join us and ensure that she does a high school education at Materi Girls Center. Kindly come on board to ensure that this girl, who looks, physically, handicapped in terms of her body size, but mentally she is very smart. She got 54 points out of 72, and she is destined to become a doctor. Ladies and gentlemen, a plight calls for generous heart, which I hope you'll be able to afford to help this very needy girl. Sasa na promise nikisoma nimalize, Mungu akinisaidia sitapiga wenye watanisaidia chini, ili nisaidie wanakinjinji na wenye wako nashinda kama mimi na wazazi wangu na familia yangu. Nataka mnisaidie ili nisaidie. Musiasa Edwin Kiongozi naitite na mbere kugwata mbaru kira akuga ni urutingogi na witi na mbere bwithirite bwigojirwa maturene guntu muri yotiania gicumbuge kia Tigania East agikatha ngogi ya mubunge Mpuru Abori nkiruki naitite na mbere kugwata mbaru kira kuga nigeria rembe mbithi ku kinyeria mogaruku ja bata ndi gorone akiolotera ukumbati bomite burabwithirite bugita na mbere kaunti ya Meru ningi umwe wa ayuthi ura ari makutano ura aukumbatite muti agikinyiria nayo ni mbara ya gukandana na murimo jutwikite atari ningi kironda gya nkoji ni yuyo nyimba kana na kimoni kansa mutugi wa Kiambi na ribotie. Musiasa Edwin Kiongozi na umerete na komenere ware mubunge gichunge kabeabea iguru ria gweketha mubunge wa Tigania East Mpuru Abori na inkwenda okwira we gichunge kabeabea utina kiro utangania kiro cia kwingana na mheshimiwa Mpuru Mpuru kanya no ntugo no lemerwe ngoge ciaku ciaere cia kumama ene na kuringa kibara na kugera nchangi wangaratania antu batigania East. Antu batigania East ibonere mheshimiwa wetu Mpuru ukumbo batetera ukumbo batethia ubaretera ruji ubaretera barabara agechunge kabeabea Mpuru kanya no ntu Mpuru ni mutongeria wa Meru na Kenya na mono Tigania East athurani ni antu batigania East bamunenkera ki mugongo jwa Kenya tetokira neta kwariria mugongo ko kabeabea ugo mwenye waku na Mpuru yo tuko na muthenya reka na Mpuru aitire antu batigania East na antu batigania East bukenda kwendia barabara bunduki bugore kutha ithurano na bia kiama kia UDA birigiri gwita na mbere nyuma ya kuthithika mature na kiumia kithiru musiasa Edwin Kiongozi na rombete atongere ba Meru bara batari na kura mono mubunge Mugambire Ndikiri na seneta Kathuri Murungi bara bona nitiwe rubwa kurwira gite kia mukarigiti wa kiama kia UDA ja kaunti ya Meru
akiboria gutiga gucienda na gucieberia krenkindano eji na kugwata mbaru atongeria baria batitari na kura na bakugwata mbaru thirikari na kiama giki itebi bikuthurano bia counties bia chairman na chairperson ibitu antu baria baruthi kura nonto mwecimu arendikiri ati bati kurombeti kathuri murungi ena tama ati bati kurombeti niki thaira muntu wina interest kire party akethira ari chairman county yonde wa UDA arungamete kiangabana kana senator akaingira bangi kuja kiamene bara bene inya nonto bakamukira bone chairman kana chairperson yo UDA kiama kiu no kie favor muntu urungamirite kiama kathuri murungi wina itebi binge muno abinge ruone na unganirwa rendikiri withdraw ninyate kira kina chiarinde wa UDA kina sisire mbalire ati bati kwithire na kia bati kwithire muntu independent o support party ati na interest ndene party kenda tua antubange exposa gutonya kiamene ke UDA na tukimbiundi antubarabari bathuri bari tene ibakari tebiu na bethire be candidate jabange batige kweja kukucheria komereria mate itebia UDA bila tukuthurana kuma grassroots kuma counties nonto wa interest. Kiongozi akiringira ndebe Beatrice Karuithoro tumirite guchwa giti giki aria mugwetete ja mutongere ucitaniritie gukaria thirikari na kiama giki ja kaunti-ini ya Meru. Mheshimiwa Beatrice Karuithoro nonekene mustari jwa mbere muno kuthurania antu gwa 2 term kuthurania antu ku support UDA Karuithoro nanenkrwete kia Meru County ya kurungamira UDA nonto ne muntu chitanirite na muntu wijene nanto kiama kia UDA gite kwenda kinengero muntu gwitoka ranja koina mwekuru we ali chairman wa county kirenda muntu ja Karuithoro komba kumara kuthithia networking gutethia kiama gutethia president na deputy na narwanda uga mutetere Mheshimiwa Karuithoro na nenkerwete kathuri murungi na rendikiri na antu bange ba UDA mona on to support any Beatrice Karuithoro nonto none nie wendi bu nene muno bokaria thirikari na bokaria kiama na Karuithoro akeja kwithira rungamirite UDA ndene Meru kana ndene Kenya muno Meru kiama giki kia gwata inya na gigeta bwega nonto Karuithoro ati mwana okiuka no mugongo na no monka Meru tumenyo support antu betu tetuona mutongeria na kwaria muno tweto mweketha tukira president na deputy uri antu bau bathuki uri antu bau bari amba batwe ote muntu tukurwa nawe ne murungu twete favor no ote muntu mujumbe kana MC tu na ngogenwe lakini antu bravo tweketha politically balekane na batu twitengo gicietu nontu batu twirumia na twachioria nyumene kiongozi nethere akiriongera muthako kumbatite mutima kutano kiri kumenyithia mwingi na thirikari iguru ria murimo jwa kansa akiromba atongere kumuthikira kugwata mutima tukwitha tute muchetho na gintu kiria gitumite agwata muti ikenda mumeru amba kuona akiewe nontu batio tute na cancer center no gatagaja gintu kiria gitureterete thina Meru muno ni cancer batu tukomba kweberwa thina kansa okurukira mwono batu tukobua kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti Mbita Mutugi wa Kiambi. Amu kumania na mparaira ikojeri na kiaramo nthi gorone guntu ogontu inyandwanda cia igembe nitigite babaingi baritwa macukuru bainyelekite nontu bwa gia koroma na mubunge wa kishumbunge kia igembe North Julius Taitumu na mbirithie mutaratara jwa kurera ana bari aritwa kuma masukuru gukirukira mutaratara jwa kimonimoni feeding program ne ripoti ya mukiri Onkonja. Na kumania na mpara ya kiaramo irayombeta kwethira ikoyerwa nthigurune na muno ende ntari icembe mubunge wa Igembe North no Julius Taitumu no wetari na mubango muno kire skuru ira ciandikana cia kwana na skuru ira ciikirwa nda kubabi kuria bira bimusanda na cikomba kwetha ikirwa na wetati monkathai ari na marieto ya skuru cionthe iri kethirike wa bikuria bi kenda na batikombe kwetha bakianga iko ni mpara kaitakara pe mathomo neyo na iri njira imwe ya kulikithia kithomo ntereji kini twina mibango ya tuwe mutuati kwina around 560 bags 260 cia muthere cia marawe na konia maana thatu cia mpembe inku twaritia DCCs na ndithwania step ya mbere ikunekania machukuru yara yari ntere ti chukuru cionde kawa na kinya alare already
inenkeri list ya DCC and distribution na indetikaniririe nio na ate antu bakanenkerwa kubia kora biuka nkwenda kwira end teachers na principals bia biyete kendana batura shukuru na ibia itakwa bikanjire kunenkanwa next week na bia nenkanirwa ara ukumbika kithika churu no kanyue la mwanja mwana akona kathere kana something ka ratio ori uno wete kinyari na mubango yungi yokweyana bikuria bi kiri antu bara bati uciumba buru kaita karaka bia mukira bikomba kuthia bikeanwa na mno kiri bara bari ntere cia Rwanda itwariti na minister wa special programs Mheshimiwa Ruku na namba kikishirite hivi karibuni antu mbira bia kuria around trailer kana rorinya cia michere ira ikeya guntuku na itukwiriga cia stiro tuka ajira machukuru yau kana baraba omba kwetha bainyeli muno the most vulnerable no ntoba maumbile yo na bia kura bio mishanda tibia kura bio omba kwana muno no ntoba arumye muntu na arumye omba kwetha bite ya ruju lakini bia thabi chukuru bikatethere kithomo gitu kira tukwenda kuinia muno rutere rurwa Igembe North na bukimya tutare antu aya Keripotera Miro TV kuma antu amboi wande Igembe North mbeta mukiri onkonja nayo iri igeria ria kuingia wirane bwa gukiria kithomo mubunge wa Gĩcũmbũngĩ kia Tigania West Daktari John Mutunga kanyuithia na kinyithitie mbasi ikiri cukuru ya Konene Secondary na ria ateaniritie irakuga ninguto ntheri ndwaria itina ngwatiro atisha kuga kwikia batankeroki gikithira kigitithwa na mbere iri mirandi ya witi na mbere akigwenya itagaria ria gukiria kithomo ni murandi jwa batajo gukiria Gĩcũmbũngĩ ki kia Tigania West ni riboti ya Mwende Olaiboni. O ni bokorethia cukuru ya sekondari ya Kunene nerere Gĩcũmbũngĩ kia Tigania West na ni nyuma ya wira nebo kaita kara ya borabu iri ya kuikwa ni munini wa Rais Professor Kithure Kindiki bokurira cukuru ye mbasi ukinyanira ara mubunge wa Tigania West Daktari John Mutunga yukitie kanya ka gutariria mirandi kathomba ya witi na mbere ire kuthithika Gĩcũmbũngĩ ki akiweta wa kiboirasi wikira stimo wa mona ndroe ire moya mirandi eye iri tura yetu inyo ngari Day Secondary School ya Rwanjoe itokumire kuto dhana batina irasi na tuenda secondary tuenda shukuru chonde sisi tunaenda shule hatujengi class kwa sababu shule imeomba class hapana tunatumia akili nikaenda betu bakethana na mazingira mega ndethire Tigania na chukuru chandebe na chukuru chambao na iraji bite murango bite ndiricha bite ringi plaster bite floor da hii tutendoricha ndage academies mwangane ende tulago gweta 40% academization na tunaenda weta chode cha academy chio ndo ya ruhui ingo meawe kidima twinjite kirangari na etanyugwa ruhui na kwa ndo hakikishira murungu mbere mwaka yuthira kigenda kwikuthithu equipping na ndo banyaruhui ingo rika na gwikidima twinjire kathiari nikenda ndo bakathiari ya chukuru kathiari ndo na ruhui ikithaki na ruhui ingo rikana kwa igithima twinjite kama mitongu na igenya arui ni makani urongo street ye taristima twambirie njero twamboikira stima twambiria street lighting twatatuika era endi twakinya Kenjai na tuma Kenjai twakinya mwaka meathene na itugenda kuma Kenjai gitu kinya mwaka kama karinini karumo twatugera kendana betu ria kulukirite otuku batete baia kwa beno wati ila chokere ndeta ki Kunene dispensary ndethira batina stima ndabekira michi 130 stima Kunene dispensary yale manda Kunene haki ndachoka ndeta kiri ntuge ndethira batina stima ndekira michi 126 stima oku Daktari John Mutunga na yukitie kanya na kuolota antu baraba gutambia ngutu atutengo ikuriteka Gĩcũmbũngĩ ki akibaweta yatha na antu bakiu ntu akua kinya kukaura kana kukara ngweno yeta na mbere kuriteka Gĩcũmbũngĩ ki gitumi antu ni bakuona ngakona mwandiki wende na muringi oro wende aitakiwa Mutunga utigwa guthithia Mutunga utigwa guthakia wiko mundu nyembeta kithao wama ile ronda kikyo kithao kyongwa number 1 oho takitha inya tumba kwa ma pride ra ma komboki ene kitho tuko biye kwa ma bwegari no no wewe ichi chodho nimbi
ake akwira thaira muntu okaira kuita ngui na thaira muntu amama atimenya na ngambira mwerei ndio mura maka kurega itubo utethia tafadhali uri ndo ira ndo yatia ni ei ndo ya ndo ingi igwetha woto to project utekubwithia atia ati woto tumira elite na sisi tutafanya liwelo tuhakikishe we have objectivity in this constituency and in this especially Tigania West. Sisi ni wangwana, sisi hatudhuru mtu yeyote, lakini hatutaki kudhuriwa, hatutaki kudhulumiwa, hatutaki kudharauliwa. Kanamo kwenda kwa kwenda ndora barea. Hata kitu kama mpiga kwa hali yake ni mramutunga akalia ngamutunga akali. Tafadhali tengeneza sera. Kuwa na mikakati. Tuambie unapeleka Tigania wapi. Kama hauna idea you are empty, please stay away because we are not empty. Sisi tumejipanga. Ni untu arimo na arito amwe na aciari batombete kwitha kuwirwa kuona untu bwa kwamukira utethio bongariji untu bakuaya batethia bonene bakiwa baetana mbere kuwata thirikari mbaru nikenda bakagunika na mirandi ingi kathomba ya witi na mbere. On behalf of the entire school community, I wish to express my sincere appreciation for your unwavering support and the leadership and your commitment to the education and to the welfare of our children, which is clearly demonstrated through the generous contribution, not forgetting the bursary assistance that we always receive. Sababu ya kutuletea chombo hiki ambacho kitatuwezesha kufika mahali pengi ambapo tuliweza kuwa na ndoto kubwa. Imeishi kuwa ndoto kwa miaka mingi. Kinyoke ndo kuri kikolo urare akio no batero chinchi ameareria ku no ntobwa mbazi. Kinyoke ndo no urare ne kolo no ntobwa na bara kwenda bakayo mbasare no bataito chinchi ambi nkoro eku. Sinjie kwa mheshimiwa tukiyithigie ki professor Kindiki ya kwa mbitu wiritwe ya community ya Kunene secondary ituwiritwe. Kiripotera Meru TV kuma Tigania West mbeta wa Mwende Walaiboni. Orera kwithirite gukikujirwa mitino ya Mwanki gotemantame guntu kaunti ya Meru ningi gukioneka guchererwo kwa zimamoto ningi inyekirema gukinya ngutu igitamba ati ni kwithirite kuri na wagi na mpangratano yeigi mitaratara ya gukundana na ntame ya Mwanki akari kuma tauni ya Maua ni bashumiritie kona ni akurega kunganirwo ko bakilalamika ni wagi bwa zimamoto Meru bakiuga bari ugwatine no bwa mitundoko ya Mwanki ithirite igikujirwa kethira kutina zimamoto ya kwithira igitetheria akari ningi ya biashara gukandana na ntame igotemwa ni Mwanki. Riboti ya Kome Omutiga. Akari Musyomo wegembe South Bazi umiritie kuria thirikari ya kaunti ya Meru rungu rwa gavana Mutumuntu ethingia kubuithia ngari ya kuoria Mwanki niyo kutuika kuma yathukire mweri mwanja mwaka muthiru itana kubuithwa na riu akari thinene bari no atine bo Mwanki. Yes, Governor Meru ntokwa address governor we former deputy governor na ndenda kwanjiria nara warerie rira wari county assembly wetete kuwa mantu ya oroko inywa in the previous administration otwerere atire the fish rot from the hand, so today iwe kiongo kira otwerere samaki ora mutwe na no ntowo mutwe yo Meru ruari wo tukwa melete governor mutuma twethingia kintu kembere kwena zimamoto ya na te yake kuna Timau kwena Meru kwena Nkobo okay akwethira Mwanki yo kwethia Meru prison, it's a security threat. Okay akwethira Mwanki yo kwethia Meru prison which is just few meters from your residence inaende kuonge kumba Kotethuka. Zimamoto ye just meters from your home kwa kuko ya no mbotethia ina totasia roi kwa kukura ere kutaombere kutethwa gavana wetu kaunti ya Meru mheshimiwa Isaac Mutumuntu Ithingia kora tusokotete sana mwangato arenyendre nyang'ombe mama kawira mwangaza haya nigenda tuka gavana wetu na tuka mwana wetu miterie ariya kanisa ne methodist ko idiko anto ata igira tabagute ne relief na rabari impara anaranga nyumba chaire ake ya kanisa ne methodist ko idiko anto yoto na ngari kisi mongote chikuche idu eno ngwira to wera gavana Isaac Mutumuntu Ithingia kita to manguye wera to mwera saka baro kaunti ya Meru to mwere niripo ngwe yawe ngari rete batero kwa mandene kaunti ya Meru ngari ile ngari ta ambulance na ngari ta zimamoto
Hicho ngari chundumia mwananchi na mkario kaunti Meru. Hicho ngari tibate ropa kwa Kenya. Amen. Ngari cha kaunti government ira botoro gacho ke yacho kuchode. Ira itena ngwe ke mwananchi kawaida. Nyeri kwa na mama jinani cha kaunti government yo Meru itena ngwe. Ngari ina ngwe. Ira choto kwa chekiri siru toro kwa kaunti Meru. Ira itena ngwe. Ngari ina ngwe ne na ambulance ira kwa chia chipitari janja nako. So katore gavana atri. Hii gari ya simamoto imekuwa kutoka mwezi wa 7. Na ito okay ya hii simamoto nekuwa mia bilioni 14 sitije kwa ya kubwethia sigerebu sigerebu ne kathimo sigerebu thirikari ore ambulance enjaro orete ndene emawa ithire ne kundumia antu na ekeritangwe ora kubatere kuthuka kwa zimamoto mieri u yonthe ikuitite na mbere kuthoerwa mitwe ni akaribara bakua mitino miankinio ya ingia miene ye mbere ruwa riria kiuti netiona kiorio neratia ene nyumba na biashara na sara inene mamoto ri kwa mamurume nyumba yete nyingi muno na kinyo eta kuringa ripoti no gawata cheru na mpio itogori nyumba na mbecha na chuba ina chia raiba kuria ara kiraito ngwe kuwe kiraito no nto no thireri wongozi boku no rekia kwatha owete mutuma kabutio bwi chithete una mantele no e muntu wandra wena kwendra kuria kina kuwa kwibwa kwethe no tebwa kubwithia kabo kamenyera manto account bumibange bure bangi biongozi bange negethira ina mwelekeo yukubwa ni tumikia karibaba kuria rambia cia thulairwa cia kuremia thirikari ne county ya Meru cieta ku ukia kwithira mieri kiora ni ithirite ngari tabwithwa so governor mutuma twethingia na number 1 kwina mbesa imbinge muno ciitengidene Meru county na mbesa ucitengizie ajasa cash cow eta buthithie supplementary budget article 224 no kwa that mandate Public Finance Management Act of 2012 section 35 to be specific nio wete geria wete waziri wa mbesa kathono nete athithie supplementary budget kwa mbesa se kuthithia simamoto iteo so governor kembesa ontoire iwekirwa ke department ya sport mbesa for 11 million no ntombesa ira only 12% is equal to Tango, which is 25 million. Sako dhidi governance cap, kwena 92 million. Siyekerike MYS. Mwankaru areo tengo irata 6 months down the line. Kwena mbesa si kwena isia sports development 199 million. Mbesa isi ambi rerangu simamoto ete kumba kulitangwe. So governor rekako dhidi ya Meru. Ya kabubutiani bakiminekelia ni bakori ya MCS ba assembly ya Meru. Nonto ma MCS baba thitha si oversight ruare batakwenda kuthithia oversight na ito komenya thirimbi karunga ruare nya MCS wonthe ote otiwa rutera rwaku kaba okira kwanjeria andro ruare bero ni antu bandwa ote we rutera rwaku ruare Nkiripotra Meru TV kumembe beta wakome wa mutia kankunde gikombe kia roi tugacokera ugeta kuraya ni break ya ndeka inkai Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kozi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya,
wahudumia wengine kwa uwelendi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo kwa kupiga simu 0721 152 709 ama ututembelee katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places. Igita ria kuria gutetheka niririkitie gukinya ario kaigwatira bikibiki na kogori gaka nini gakothu Tiger Captain Motorcycle nitukwendia bikibiki ithongi cia Tiger Captain na twina mondero jo mweru jo muthongi Captain Max 150/30 itinyunya mauta kenu kaira gwitia kibari na kunoja kwina ma nituraburetere bikibiki inge ithongi muthemba juria jwa stima koga chanji itinyunya mauta na nitugwatanirite na watu credit Sako baria ukumba kwithirwo kiria koguri kanini mantu jakabua kiria gikwendekana garanto mwe na ka deposit na kibande KRA pin. Tiger Captain Motorcycle twendene ya mutindo kangangi o aja gaitia musigiti ringa namba eje nikendo karani na bautwe nikendo gatetheka ija ucionere into bikibiki niyo eu twina offer ne Tiger Captain Motorcycle endia babikibiki barabara nkuma kathetu ni Kamiru. nawe Jakubu Mantire mubiashara na murimi wa kimera kia miraa noritie arimi ba miraa na ndi kwambiria kugwata gavana Mutuma Ntoi mbaru uria kubaterie nabo ni nyuma ya gavana uju na atongeria bangi Kathumba ba kaunti ya Meru kuriunga obisine ya ambassador wa Somalia nikenda kubangania mitaratara na mantu jangi Kathumba jawendia ba kimera giki bantu ba miraa tufumilieni kore antu bakona akabilite na faida baraba etho bare antu ba miraa baraba tenda kona antu bembe bena kainya baraba tenda kona antu ba miraa bena kainya mbili yo nde mioleletie na nkona kwina weru kwina bio ena bio ya tethi ari ba miraa na antu ba miraa ndendo bwira ari ba miraa bukendo tumiro bubui
anto bara bare mama yani baibangire anto bara bare makawoi baibangire anto bara bare meri baibangire na kinya bara bare meikwashi baibangire so batu nonto twena advantage gwetha twena ngavana ututhikiria anto bamira tweni ngavana time na tumwe kanya kakeya kinya yawe tura siasa oru imbimbili atethia mwere netere one mwere tio mbili na kumya fainde yo na kumya breye to tethia anto bamira so inkomya kuri anto bae na ubechose anto bebera otibi eto obutethia ka eto obunyelia but batobwa njira yo obutethia Nkuruki mutongeria ujo na ithukirite bunene wari gavana wa Meru Peter Gatira Umunya na mithikari nturi kinya wari minister wa urimi na senator ja county Jim Munya na mithika ibare wasiri bakilimo no tiginya ntuku emwe barebere kilimo miaka 8 Munya miaka 5 na mithika miaka 3 uti ntuku kinyemwe bana wita antu bamira tushemania tuibanga kaba tutethia yabura muna ndiona akitethia comparative singe kwithithia atatu thwaniria antu bamira na mithika nwe the same ndenda bungi kuwa nkuona mithika akithiurunka ndona banjirie wekera ibao bakiwa bako restore Meru tutuko Meru riko bako bachokaniria na ibae ne itaria ko rotethia Meru so manto yaraba kubwithia isarakasi na shakwiria ngavana mutuma aritangwe ti lazima muntu ethirwa arumana aretha kuringa etuma kenderwa akaritangwe ni arakirikiria Jacob Mantiri augite biashara ya miraa yachoka ntere cia Somali atongeria bau Peter Gatira Umunya na mithikari nturi bakeja kuromba kura ja county Jim kankwenda kuhakikishira mithika na Munya bile ya kiluka antu bamira batethũga bakiago buta wita kuromba kura embe nonto mithika nari waziri miaka 3 nari senator Meru wa tene miaka 5 na te utimbilium utinyantu kwemwa Roma Senate kwariria mantu ya mira so thai rabona mutumena ena good yote ena wendo bote thia antu bamira bakanjirio muburuga bakiwa ngaiba ku restore Meru ngaiba choganiria Meru iriku Meru ena ndereba na ndereba wa Meru nawe te steering bobweya so ndendo bera barekane amantu yo kusibatu antu bamira biliye kilukantu banjiria kuona faida yo bakia kwanjire korwa mutuma thai bakairia tuona faida eu ibo tukalamu maisha yetu nkiripotera Meru TV Beta Jeff Wagitumam kire ontwire bamumuire na withire ni kwari na mantu ya maingi au kabere na tene ni kwari na miriire na kinya mikirire kuringana na kinya burabaria kire aciari amwe nana ni kwari na mantu mianya mantu yombete kwithira yate kuonekana thai kaitaka thai nonto ana ni bakurire na baingi bomba kwithira betura matown na kuona kinya kire mitandao thimu TV na ciomba kwithira kibarita mantu nera yao yari ya kabere na riu endekere merere ni kwethera anto kana nthaka ni bari ya bikuria bio mianya ekuru ni bari na bikuria bira babati kuria na inya akuru na akuru ni bari na arucio na ekuru na bo ni bari na nyumba cio na muno nsuku ira bomba kwithira baikainto na nthaka kinya bo ni bari na nyumba cio kinya usoro ni banyunya usoro mwanya burio usoro burabo mwere kariro na kinya bungi burabomba kwithira bekia pakomba kwithira bakinywa ona kinya tukiakire mirire kwina bikuria bira byari be mikinde
ikwa matoma na kinya nyonyi kathumba ira bomba kwithira baita kithakene batua na bakarua nabyo bikora byo na bangi kuthoya ara hakurungu icio ciari sebeta mithone kenda bomba kwithira baita kuthoya nse nchangi into bingi bira bareta musie biri nyama na kuma u bomba kwithira bakiona nyama ira bakathinja na basulia ndone kenda bomba kwithira bakira ompala ara mwekurwete kiretu kuma urone akaisa okinuku akeya na kyo nyumba kenda bomba kwithira kirwira nthaka ciawe ngwete ni aswa na aswa kan nikakunywira osoro ara kuombete kwithira mi wacha nitumie kuombete tafadhali aya bingwete ni aswa na aswa kara komba kwithira kekundanwa usoro kaita kara kinya mweni omba kwithira kiroka kirinja akundwa nthaka se musiyu are na usoro bukwithira bwekirwa ikirine ke musiari ekaira usoro bwawe bokundia ana naeni na muntu omba kwithira kiroka aekirwa usoro kiri aswa nyungo ina yomba kwithira itumika kurua bikuria mwanya birio mikinde ikwa mithiro amwe na kinyanyama na bikure bibinge na ira cieta wangulu tayo methere thai ira yomba kwithire kirwa na nyungu ye ngwete ni mbireka nera yomba kwithire ikiro sai ikaikiro mukoro arone akethira kirethia kunyu sai na mbireke mbere tha mosisi ya na tokilole antwange na kune kware na tawa ne kumirika muno yatumika kinya utuko kwethia tukiwatanira na mami wetu urotene kumea mantu ya maingi yau ya karaya na endi na tumbe kwethia tukiaranirie nawe mami kaintoka ngwete ni ukintu kibi kene kya u kira kya sona iria ntu wikirine kira burabuki wasoneria mwana gwa kanywa wasoneria orongi akanywa akathanania tutano ana kithambia ubu kuthambia tue no tutari sai no churuto nyunya bokia kya u ye na tuchua tula twathamba cia tukathambia kang'olo nako kala karungu wo tukathambia tula tuchulwa na kali o tukaera kakanywa noyo na ora na kake twana twaku utwana na kya uki kana ikirike ne kabweta kura abo kaina abo mana intonto uro na rungu rwake no twendairia kekili rungu rwaro ciara kakilika rungu rwa Kimeru rungu teiri kilenge raya twapitwa nyunya nusuru twanda mwere twatikio twatukunyunya na mpempe twakio suru twatukunya batu tutanyunya sai na tutanyunya suru wa mutubu kunywa rindi wakunda suru wa mwere ikombo kambiria kucia ruya batu karaya tukiura kinya mwana bira twanyunya ni subu mburi yorwawa mwekura kanywa subu mburi emo kana isele nikena ntomono ni yoneria ra wonkia mwana no suru bo irio tukinyunya batwe tutaurairwa kinya koko irende tweyere kuona koko irende tweye kuona nya sukari tutamnya imbibieta wa sukari babwe anto barende pweswe ni ntobia mere aki sukari noko minywa mutu oba mutu noko kunywa nsenga mbea nieri omeke kire antu bonkuona kire antu barirua mbea yo ya mpempe karita nyungu ikarea na tutwito tira nsenga twata nyungu ne kolo twata na irio na mauta batu turite intobite buru na ntisio ngai atutethia babuana batu twoya eria na irio na mutu tukarua twabwito ubo irio ndu arume batakunda itwe twakunda twabokunda mmocia ruya kwana wolelia mwekuru nikakaria mwari nikore intobia inya taura mwere na tutaura kinya muimbi na moe katwanda na tukarimira na twatua na tukabwethia tukanikete iri tukathinga buru na mutolo yo ntwaro kuona kuthingi twathinga tukaura yaku ntukwirenge tukaura yuongi yoro urirwa mbere cyo tukoya mayo ukiaira baba kuura yu mwanka tuende tukaura twakulukana ende ne bujo icho twakia ne iya tutare kinya kithi kekathia ukenda kundia mono ku ucuru utenakia na ngokathia ne iyo asol ukakia mutu ukathia mutu onto ayo kithi ndu asolonga masolonga thatu
na kirorono rwetu rwa mwanya rukoni mantu yontwire tukiarire mantu ya bikuria ende ntuku ya ruyu nketha ngikuretera mantu ya kunimekirire na kinya urabombere kwithira bakiri twangu ni mtu wetu antamurita nekuru bomba kwithira kinya betunga rwimbo uru re mtura wabaritire miuta na mikathira bekaira bakiwa nisio ngu yaraura na mikathira ngekuru tambo itao yaraura Soy muasia embeo, tomulta. Yaraura na mekathenge koro. Ye muasia idiuki, tomulta. Yaraura na mekathenge koro. Ni okambeta mukiri onkonja. Botia mwanya gatumilekeli ara to kubanganiritie ni bwega mono nontu bwako tugwatambaru gotothura nontu bwaku tugitwika nyumba nteto number 1 akathetune kamero ko lego tuthingatira kini mitandao kinande Facebook @Meru TV Kenya, YouTube @Meru TV Kenya. Mbita wakabwe mutharime.